uvin. Sijeh a chu, mi sei thi hi, min ei sei thi, min ei sei thi jong le, tijat a hin na, sijeh a chu, min ei sei, mi sei thi ding ma hi pu pu tin na, sijeh a chu, abon a, ka kipah e, ka kipah e. Serial number 7. Nang iti jong le hi ngai chu ta. Ka bag bin ngo hol bin. Ini sa sei dai, ang chini. Na bag amang te. Na bag amang te. Hung doh o. Nanu le napa, najindia, naneipi, nathempi, kajou chu neichenpi den. Ahilouleh nangin nalungset pen kajou a kajou chu najindia, nathempi. Thipum ahi, chule ajeh khat toh ahin thei pha. Ken jong kalungset in, Pathen in jong eilungset in, ama thu ka kichen thu ngen si chu. In ka chu kalungset in, ama thu ka sa la. Tuichim, Tuichim Village. Pen hi discipline ahi. Numei ihinau, a value ineina pen diu, mi ja ichanna diu, numei ihina jal a imantamna pen diu chu, discipline inei diu, mi ja ji ithip diu ahi. At any cost, ipi lam pang jongle, you need to maintain discipline. Thank you. Manipur, Kangpokpi District, Leikhola khonung kahi e. Pasal chu amel ahoi hoi mi chu thupi pon. Pasal mi hethem le mi ngailu them, ei hethem le ei ngailu them ding kanei ahi. Ban ding le kanu kapa ho toh kilhou thei ding, khamna thei lou mi kanei ahi. Bye. Nung lama mo, thangkhat nang chim chim te na. Yau le se le se ta le, se le, attention to le. chu ahile, Nungah Jampi le former first runner up of Chalapalong.